Grazie a tutti E' Mimodani Calma, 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 calma Mimodani sono io Però non ho capito che radio è Che radio è che sta frequentando questa Radio California, Radio California La radio più bella del mondo Adesso ti faccio vedere come le presento a tutte le californie E' vero, vero, oh, no, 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 no Vai, fratello, vai Mimodani, California Come è fatto a collegarti Con la tecnica di oggi La tecnologia, la frequenza, i megacicli Sono entrato a casa tua senza bussare la porta Noi mettiamo tutti i pezzi Americani Americani? Americani Voi dovete mettere anche le napoletane? Mr. Michael Jackson, Freddie Mercury Buitos E tanti altri Fa parte anche Mimodani L'unico napoletano che si trova a Radio California L'unico napoletano L'unico napoletano L'unico napoletano Mamma Non maneggiano No E queste cose Volevo dire che cosa suonare come strumento No, io non so suonare niente Ah, non so suonare? Non so Perché ti dovrei dire una pesseria? No, no, no Ti dico come fanno tutti quanti Io sono Io faccio Io canto Io canto E vedi papì Canto per cantare Canto Amore mio Canto E quando io canterò Abbiamo voglio cantare Ti ha fatto assaggiare un po' Di Riccardo Cocciante Bravissimo Ma ma lui Riccardo Cocciante No, no Mimodani Senti Io no Questa è una canzone che No, perché io ogni tanto metto anche qualche pezzo di questi grandi artisti E tu compari con Cocciante No, questa è una canzone che ho inciso prima io E poi la canzone Ti volevo riappilocando No, scusami Ma quant'è che ci vedi a trovare? Quando vieni? Ma io sicuramente Mi devi dire come si fa ad arrivare? Come deve prendere? Io ho tutti gli amici Ho tutti gli amici Io ho la TP e CTP E PPN E CTO Ma fate che fate comunque Ho sempre qualche amico che mi presta qualche macchina Ma come fai allora? Ci devi sicuro? Come si, come mi devo, come andate vestuti? No, come andate vestuti? No, me lo senti Sono veramente una cosa eccezionale Siamo potenti perché tu devi pensare Il direttore vostro è una puritana E non fan solo tu Il direttore? Sì carissimo Mimmo Sì Sì, senti un po' Gegé Gegé Lo pasticcino Sì Aspettami che sto arrivando T'aspetto Allora posso spegnere la radio? Sì e ti dico E' capo Pubblico popolo anche tu Gegé E' capo Allora posso spegnere la radio? Ho